Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Mazuka bwanji. Lero twakulena chakulacha. Tinaenda kumoroko. Adera ndikoka kuti amenya. Tikali kumoroko tinaona zinthu zambiri. Ndembwiri kwana akamakhabu na mbiri. Ndaula ndizenga apa. Ali ndikaone mmakwawo. Ine gamu yani simukuva mapoto. Waona mapoto zio. Andili. Unena yungamo. Anya nyuda peni madira kuti matemba kuti kuli ma structures abo ino. Ndikofunikira ndito. Kunoko kumakhala majaji a high court. Kumakhala anthu ogwira mabanki. A chief executive nhainaga sita amene timakhala nawo mu mzinda wathu. Komano chinthu chomwe ife chikuti wawa kwambiri anthu akuniona peri kono. Bwana meya mwina mwime apa ndikuonetseni zomwe zinachitika. Ndiwa. Fa inuyo mukumalimbikira kumapita kumadera ena kutali kusiya ife anthu amene timalipira ma city rates. Inu mukumaka konza malo ena ife kumati siya koma ifeyo amene timakhala kukhoma msonkho wa town. Mmati konzera misewu. Ndelero ndikufuna kuti anthu onse adziwe kuti ameya abwera kunoko kunyuna peri. Mtundu wa Malawi udziwe ife timakhoma msonkho kunoko. Wa city. Komano mukati mukupala misewu ija mmakhala mukupita kutali. Tingapale misewu. Kufunika chani kuno kwino? Kulitala atu. Ngofunika ngokonza misewu. Misewu yonongeka ndi ambiri. Ndofuna ndikuze kunena kuti vuto omwe alipo. Sikulo omwe nangobwera kutokera ku Morocco ngati zulo. Mawala ache nali kulilongo komwe timapanga launch 54 billion yomwe atigawa. Aigawa ma city alot fund. So ndrama imene chayo imathandiza kwambiri. Koma the past 3 years ndrama imene inapangire inasidwa kuperekedwa. So ndrama ija yomwe imathandizira kuti tikoze misewu ya town muno. So pa 3 years imene misewu yaonongeka kwambiri chifake fund imene kunalibe. So ayamba chaka chino kuti pasa fund imeneyo ndikhulupirira kuti tikuyamba kukonza misewu ina ndina. Ine gumbo langa ndoti malo ngati ano. Simoneka kukhala misewu ya fumbi yayi. Simoneka kukhala mapoto zingadawo. Mukeneka mukasi kunokoka ya. Tingaji na nyambadwe. Kuti mpite ku nyambadwe so mukamba chisoni. Komanso misewu kunoko kwanu kuno komwe ndibweresa. Kunoko tingati timati kumayadi. Nkhani ya misewu ili choncho komanso anthu ene aja amanyumba. Mukozaona manyumba oneka bwino koma taona ni kwinako. Bora umu komwe tadusa kuoneka manyumbamo anthu apanga ma garden. Tembenuza kamera muone okutaona ni kumenya kokuzona. Anthu akulepheranso kusamaria mukaona apa kapinga inunso ndinali limodzi ku Morocco. Izi sizifunika asita abwaza konze. Koma tikoza bwanji misewu isaliwoneka bwino. Kufunika ene aje. Awaso ndi mmodzi mwa anthu kwawo seulo oyipa kwambiri amene. Lero amwene. Nkhani. Netsindikanika ife chabwino tikulakwitsa sitikukonza panja pa manyumba athu. Izozo takumva na meya. Koma kuti ife tikonze nyumba zathu zipanja. Ife tikonza bwanji ndi misewu yabawo ngati yomwe tinawo. Ndifake tabwera kuno kuone misewu iyi. Tikaona misewu limodzi ndakasaladira lino. Chabwino. Ife nakasala kuno kuti navotera koma sitimaona. Apa kwa ndi mboni yanga. Nanga akabwera kuno akasala apeza nonse mkazisekera. Ndakula njani muzinda wazi. Zikomo. Tikafika so kusewa apa kuwa fa dzipereka ko kaza kuchokera ku challenge wo. Wa kusongo. Mukaone ngati mene kuli. Kunokana tikira ma street. Unatira. Vuno zomwe ndimanena ndi mauza bwana Ulaya. Kuti ndai zambiri kuyambirira kini challenge ndonena kuti anthu mwe timapasa kuti akonze misewu. Amakonza misewu yake mpaka. So chifukwa kuti anthu sayikapo chibika misewu. Akapasidwa ntchito amangopanga zakapulira. Chifukwa ndalama zimakhala zapita m'matumba mwa anthu. Koma ulendo uno sikulola. Yamike road fund komanso uzala kwa a president azikoni. Chifukwa funding imene jayo inachosedwa.
simayikidwa iya chifukwa choti mafuta nthani ati anakakamizidwa kukhala mtengo omweomwewo mafuta adakwera ndio kunapezeka kuti malevi omwe amayikapo kuti azithandiza kukonza kwa misewu samabwerapo chifukwa kuti mafuta ati amakakamizidwa anthu kwafinya ndi over 3 years or 4 years funding simatuluka iya ndi apa pa funding yambotuka ndimoti pano pati pasako 15 million koyamba bwana Bakuwa live pa program ya meya lero ndachita kulanda phone yawo auze lidandalo lanu live anthu akunyuna peti ife dandalo lathu ndilonena kuti misewu ngakhale anatipatsa nthawi imene location ya Nyuna Peri imayamba around 1998 kapena 2000 panali ngati kuti meti mamvera kunali ngati kukokana pakati pa housing ndi Blantyre Assembly kuti misewu yakuti sinapangidwe handover bwinobwino nde panali ngati umwini onena kuti misewu bwana Teu musatawe ali responsible kuti ayikonze ndi ndani so chimene chitika chokuti kuyambira nthawi imene location limamangidwa malole amchenga malole anjerwa anakhangana naononga misewuyi ndiye kuyambira 1998 2000 pakana lero sinapangidwe maintain munjira iliyonse misewuyi so zapangisonera kuti misewu yonongeke kwambiri mokuti ma residents pena timachita prefer kuti mwina misewu ya talayi chifukwa ndi zinyenyetso za tala ingochotsedwa pakhale gravel yekayeka ndimene zili monga mugone ameya faife kunoko abwana Teu berani apa inuyo mnanuso muyankhuleko ngati lawyer kunoko makhala maloya majaji aliyesi perekani moni koma ineyo ndikufa mperekeso muthire umboyo na auze aikoma chomwe ningakuze ndinabwereza siku linalaje linanene apo kuti pali madera ena mwana okhala ku Chilomwe kutali amasikira kuti nditaphunzira zikulu kakhala dera lako kuli manyumba okongola kuli anthu ochita bwino kumene koko so now ana kumene kuja akumazafiranso kuti kunoko ndiye ndikumizi kwambiri kuli manyumba okongola mbuzimva zibe chinthu chomwe chingawakope chifukwa tikamanena za skulu munthu umanika kuti zikukopa kunena kuti nditati ndapita kwakuti kuja nditaphunzira ndikoza zamanga nyumba ngati mwana amangira atero koma apapa ndimene ukuonekera palibe chomwe chingachitike ameya tiyesesa ine ndifuna ndikuyendeseni misewu yakwathuno mutenda pachigalimoto chanu muve gubaguba amanena uchi tikayendanso mpaka kusewu Bakuwawo kuseri kusongwe ineyo ndikusimikizeni bwana komanso anthu onse okhala ife takhala ndi misonkhano ndi asiwowo akusite pena tinasonkherana mpaka ndalama kuti mwina kapena ife chabwino iniyo kusiteko ndinopereweredwa pang'ono tikugaireni kuti mwina iniyo mutichitira pamwamba koma zonsezo zimakanika panopo muyembekezere kuti tipanga zimenezo andi misewu iyi muyembekezere kuti sitinganena lero ndiye tiyamba pang'ono kuti tiyambe kukonza misewu mongonjezeranso ameya pali msewuwo timachoti na Peri Road umene wayambira pa bridge apo mpaka na uthera apo singakhulupirire kuti msewu umenewu akukonza is an individual mwini wake wa ndingoyenda nawo pasi sipata sweets ndiso omwewo muona wakongola panopo tiyeni ndikwere galimoto lanu za mthumba msewu umenewu tinakapempha kuti unakakhala kotheka mungoyikatala chifukwa muona mewapangira amsure mamolas timati dosi mamolases ndisonera kuti mmene upangiramo I'm sure the owner of Lavish Sweets Mr. Benson Jambo I'm sure unonga ndalama I would believe not less than 30 million kwacha ndalama zake kuthumba mwawo ukonza msewuwo ona Peri Road munakangobwera mwina kothandizira kuti mumalizitse mungathikwika tala very easy fika kina chilichonse base yapanga kale graveling yapanga kale munangomalizitse tiyeni ndikuonetseni ameya falero tikafika pawa kwanu ndakulu ine ndibachita fakuti koma kuti muve bwino munatimaina unaenda pa gamoto yanu faini ona ngasi ine ndikamakuwuzani kuti inu mumaona ku Morocco kuja mene kumaonekera kumaoneka ngati mene kuonekera kwathu simukuonanso apa ubvewo kumangapo kumene na umaziwa chomwe chimavuta achimwene ndikunisiri ubvomwe pinawo kumalawi maona apapo akusamalanga-lande mwamvetse now mvula ikabwera kompano apa ngande ata jam yasekeka ndeva the final results
madzi aja miseuso ikumata chifukwa cha Majeni amene khalidwe asekedwawo. chifake madzi aja akabwera tsopano akuyenda misewu kenaka msewu kumakumbika koma atati mmene anapangira uko awanso ngakhale nyumba yawo isanati akanaupanganso sekuzida aye umene uthenga umene nditinena tiuzana ndithu amene aso anadandaula ngalandezi ifeyo tiyesesa makuchepekedwa konko tikuthandizeni kuti misewu mwati mufuna misewu misewu tikonza nangasukuno ndikuma ya musamati nene choncho ifenso ndife timakhala mblanta amomo ndi blanta nangakuno ndiye mablanta aokongola aja ndi anowo koma kuno muona kukongola ndikokongola komabe taona ni misewu yake inagumbika kalekale inagumbika komanso mipanda yakanapentaso izonekapo izozo tikambirana ngati malezi sanaso kapinga inunso ndikuzuzuleni amwe ino musamangoti ei ameya ine munakaona kuchani ichi ku Morocco imene kunalili anthu aku Morocco maganizidwe athu ndimene timaganizira ife amalawi ndizosiyana vuto ndionena kuti choyambirira ife amalawi tisinthe kaganizidwe chifukwa choti si boma lokha kapena blanta city kaso yokha yomwe ingapangise kuti town izikongola anthunso okhalamo mmene momo aziziwa kuti kodi pomwe ndikudya mizimbe yangawa pomwe ndikudyera apa ndipoyenera ndakuza ndizangala ndi taonani amwe muona apapa choncho mvula ikubwera pakhala chani ba blockage to solo ino mkanduza kuti ku Morocco kuja pomwe ndinaenda munaona popera pachi pali choncho anthu akumathira madzi okha mwamveseti zinthu ngati zimenezi kuti ziyende si jomo yekha ya sakasala okha kuno komanso anthu akunonso kuthandizana tendikwaini taonani zidoti izi choncho wina wacho aunjika apapa inu simukuona kuti imene ni ngozi zene zikudikiranso ameya abwere zizi chikonza zina zomwe kuti zizulazi ifeyo ngati akunoko pagulu lathu potigwirizana munthu wabwinobwino makumba akwawatayira apa choncho izi inso ni ngozi wina wacho asakuona usiku gali motena kuchokera kwina kuchokera amenya ichitu munthu mutaluza miyoyo taona nikapinga wokongola koma natiridwa liti pakuchako mapeza amapanga maza wati ku Morocco kumene uno ndo daona hapa waumbilana ifeyo sikuti awasakufuna chitukuko chitukuko uchifuna ndichipakana zanga ngati koma yoti wawa ife tiyambe kuno kunapere tizipanga wawa tu nakasikufuna kuti the beauty of the city amweni sona ifeyo chomwe tikupemphe ifeyo makatikonzera misewu kunoko timemana tonse kuti tikonze bwinobwino mukamaza bwera muzampeza wawa uja or landscape amweni taona look at this side amweni Seupa anthu sazachita manyazi atimwene ifeso ngati boma tikuzochita manyazi anthu ngati akusamalira mipanda yawo akusamalira mbali ife toleka kusamalira sewo ndi chani tonse chinthu ichi kuti chiyende ndi tonse samangoti ndichifukwa keneyo bwana Ulaya ndimanena kuti is not only politicians who can develop our country but together we can make it ampingo amabusiness achani tonse kugwirana manja tikuzoipanga Malawi kukhala Malawi wabwino sinkhani yonena kuti taona niniyo mwandiyitana amwene bwerani kuno ndabwera chifukwa chani ndikuziwa zoti I'm entitled to do so so ena aso atakhala ndi mindset ngati amenewo kuti anthu awa akaitana kandi aminisa tikufunani kuno atamange popanda allowance popanda china chicho sazozola kutumikira Malawi that things can change our country because pali zinthu zina zake zimapita ku parliament lapha zimapita ku makazi zimakhala zaboza chifukwa anthu amauzidwa aja sanakazione ya amakwendera chomwe auzidwa ndiza zomwe timaona kuti amati maskulu manyumba apolisi amangidwa kwakuti sanaone 10,000 anangouzidwa iwonso ndikukhulupirira sanapite kokaona kuti zizapangidwadi apa pamene amanena bwana Bakuwa paja kuti kunoko tili ndi bambo Jambo kumusiku anamanga malo amati lavish suites yomwe mukuyionapo signpost komano vuto lomwe lilipo chifukwa cha nsewu ndikuina kwacho kuti ngati lodge kumuzi uko ali ndi lodge aliso ndi ujeni ndi iwo paokha ndithu athiramo ndithu ka ujeni komano anthu nchoma kunena kuti sangangothira kwa site kaphala katala kuchokera pakona paja kufika wapo kukwakhota kuseriko ndikuti
kunoko ayi ndithu kuoneka bwino ndikuti mai kuti khati iniyo matithandiza chifukwa base ndi apanga palibe zoti tiname kuti bwana Ulaya ndikuuzeni ndikusimikizireni ineyo ndayamikira president aziko chifukwa choti avomereza kuti fuel levy izitengedwa ndingakuuzeni kuti ndalama manager atati kuigwirisana munchito ndipo zonse ndataona ngati panopo pomwe munena zanse unyoma ayendapo Kenyatta drive wakanjeza uzafika napaka ndiso waukulu kwambiri komasuli kuzera mu road fund yomwe itapasidwa tikuyamba upanga chani Kenyatta drive malimvesesa so pali misewu yomwe tikusanga tizisankha each and every year misewu iwiri itatu kukonza misewu iwiri itatu abwana kambale amene waso nawo kunoko kumoroko kuno awa kambale kwawo ndi kusongwe kusongwe kwabakuwa kuja ndi mani bwana ndichifake tabwera kuno atatikana bwana kuti tione ni madzi auze na kambale mwina iniyo ma efforts amene takhati kupanga ndi asite inu ngati nzika zakalikali za kuno kunapeni kunoko bwana akhala tikupanga ma efforts ndi asite kwambiri and akhala kuti panga promise I'm sure ungana kuonesa ndikansewo yena kake pamene pamakhala bwana ndikaone tizipanga 1 kilometer panopo munaza kwana zaka 4 ndi mmene mukuonera aona manyumba kunoko manyumba aja kuti mbali yake ndoli tikupanga chaka 1 kilometer chaka chila 1 kilometer 5 kilometer ita kwana koma ame auze niso dandalo lomwe muli nalo inu la kuno dandalo uve ifeyo kukusimikizani bwana ipetie sese chifati nzomwe ni mauza Ulaya kuti mbuyomo boma likakakamiza mafuta osokeza mkeni kungosiyambi I think anapanga suspend fuel levy si matengedwaso chifani mene zimakhalira ndi president atabwera naona kuti fuel levy ndinofunikira kwambiri ndi apapa kuyamba chabe zalazala lomwe timakasayinana mgwirizano omwe a road fund atipasa ndalama ngati grant yakuna tipasa about 15 billion yomwe ntchito yache ndo tikonze misewu mbali ina kuti tikonze misewu ndi malo ngati alina ujeni ingapeli nyambadwe yena miwawa kumene kuja mpeza kuti misewu ndi akalikale inatha pano palibe maintenance na iliyonse so panopo tifuna tiyese kandalama kamene ngati azilipasa ndiye kuti muone apapa kuyamba chabe atipasa 15 billion sikukhulupirira kuti financial year inayo angati pasenso 15 izakhala kuti ndiyokweyerapo ndiye tifuna tiyuse ndalama imeneyoyo pothana ndi mavuto awawa ndithi bwana wa ano ndakunyadira kwambiri ndakunyadira msana sinde maganizo ene nditipita ya tupila kwanu ku Malawi bwana meya ndikunoko komwe amati kunyuna peti tikumbe inunso mukhoza kutirapo umboni kuti kunoko kuti tikumbe kuno ndi malo amodzi amene ali very close to this city center koma taona inunso anthu akuno chomwe tikufuna tikwanise kuwapanga control madzi tikapangisa kuwapanga control madzi kungoti system yakwathu ndapitapo what they do kumulongo madzi acho omwe timaona kuti si madzi amene alili outaport chomwe anapanga vete anapanga system yawo ndina kuti madzi omwe timayuza tikamakasamba madzi omwe timayuza kusukira mbale madzi omwe timayataya aja ose aja samangoyenda mmangalande kumangotaya iwo aja madzi ose aja amatenga ni mekanizmu onena kuti madzi ose aja amabwera pamodzi madzi aja amabwezeranso anthu aja ndiwo amayuza kutirira kutani amayuza ndi amene wawa uja timamuona uja ndi amene wawa uja so kunokonso kuti tifike paine paja ndi ntchito kunoko ndi kwakung'ono ndikosavuta kugwirizana kwacha kutakhala kuti zinthu zimwena zikuyenda bwino kataoni kathukano ayi tisaname kakang'ono andi timagwirizana andi chomwe tagwirizana tonse pagulu chimayenda amene tikukhalira
ine ngati meya wa Zita chomwe ndikufuna sikunokoka ndiyenda koma dandaulo lomwe tili nalo ndirakuti inu anthu andale akuti mmanena kuti kuna peri kula anthu angati kulibeko mavoti the issue is not then drama zonse mmakapanga aloketi kumadera komwe kuli anthu amene amakuvoterani ndefe dandaulo lathu ndirakuti kodi ife tinachimwa kukhala anthu anu amunzinda sono palipo ndipo ndimaiponya ineyo ngati ndikufuna chitukuko kubangwe omwe ndingakampemphe ndi CEO wa kampani nacho kuti bwana ife tikufuna kuti kumbire kuchisime kwakuti kuti ana asukule nacho akuvutika kwakuti ndiye ngati CEO just kumpasa service yabwino ndipo vuta kuti angati tsandize kwambiri koma koyambirira tigwire ntchito bwino ndi masiwo madera amene amakhala anthu amene wawa chipake kuno ngati inu ndi bwana wa ku banki amabanki acha ndalama zonse mitoni yonse kuti mafuna imachokera madera ngati ake so ifeyo ngati branch ya Sirikaso if we give you good services it's easier for you to give us what we need ndipo simukunama that thing will help simukunama kuti kunoko titatite mane tonse mukhoza kudabwa kuti anthu onse kodi milumizana yeniyeni ikulu imakhala kuno ife program omwe tayamba ya Ulaya ndiso ndi mkumano ndi anthu akunyambadwe atsiko makubwerawa awonso nawo olo tsiku lomwe mudzapitira mukoza onzazilane nkaone nawo anzake akunyambadwe mwina awo mavuto awawa sikunokoka koma kwina kuja kunyambadwe simunayikatala wanyuwani kumeneko akufunanso pati mukaone mkatikati mujabiso inatheratu amwene so ndi zinthu zoti iwo ajaza athu nkhasako kuli wanyuwani uja munayiki kuti umene wanyuwani wacho wapati sikuziwa ngati uli kwa wanyuwani ne wochokera pa Japan PTC kulowera mkato muti maona amene wathera wopita koma ujaso kuti nyumba ya president koma kuti mungaone mene amadusamo zomvesa chisoni machanjeza awawo alipo ife tongokufunikira nchoti titumikire wanthu tikutumikireni chabwino tikamaza achoka muzaziwe zoti tinaenda afana naja amagwira ntchito pa ground chomwe chimavuta umalawi kuno chonena kuti kupitiriza zitukuko zomayamba ena kumakhala zovuta ena akabwera kuzichosa basi ena afuna apange chawo tikanati timapitiriza ukoza kuona kumoroko timaona mitengo ina yacho ija madzalidwa mu street mu street mitengo imene kuti imene kuti ifike pale paja mwina padusa 20 years ndio ukoza kuona kuti omwe abwerapo usala siye kuisamalira amaisamalira pomwe kuno mani ena ayamba bwino ena akabwera amati ayi tisiye kaye ikambe chathu January tolinga toti tikakapa mishongati ziti ife tapanga izi that's why sitipita pa tsono kuja munamva akambala anakuwuzani kuti misewu yo kunoko kunyuna peri asiti anatipanga promise kuti chaka ndi chaka azipanga 1 km then ndikakuonetsani pamene panachitika chitukuko cha 1 km ndikakakuonetsani chitukuko chimene chocho nde mukaone ino mmene kulili kwinako koma akunena kuti kumalawi kwenikweni chifukwa kuti mwina nkhani yomwe timakamba papayi ya misewu inu yo mukuona ngati izi zigamba asite ndi akhala kuyika kuno chaka ndi chaka zigamba sizikugwira nde ife tifuna tikuoneseni ino kuchitukuko cha 1 km chomwe anachika kumusiku kumwe tikulowera ayi tienti kaone kuzisikize kuti zichoncho kapena halo bobo ameya ndi amenewa tukamba nawo za misewu ya kuno kunyuna peri inuyo muli live program ya ameya mukuti chani pa nkhani ya misewu ya kunyuna peri nditu kunoko lero ndamema ameya kuti ndaonetse misewu yathu ya kunyuna peri kuno misewu yomwe inatha kalekale zinasandulika zidutswa zenizeni zidutswa za misewu mene anayambira kuyika mapothole kuyika mwa madoti mangwanayo bwana kwenda asina apanga nditu mapothole ake ndamenewa kuno kunyuna peri komwe ndikuyendetsa ameya even galimoto yawo yomwe akuyendera ikumamveka no guja
nditu ameya igalima Sungampumise kuti ameya mpume. ayi niyo munazisankha nokha munanena kuti izizi muzipanga inuyo ameya makana odeire de lero ndikuwaonetsa misewu iwe sumaenda nawo mulimbe ndikuwaonesa kwa mapotuho ali kunoko unapeta mapotuho inuyo mmakonda kwatengera kwanu kuja ife lero tatengeraso nukukomboni watu inu mukwana gojogoja amene mukupanga mbenzi yosamveka kukoma benzi kunoko kublanta kuno tilakhalili ndi meya kuyambira 20 chani mpaka wanopo timataya nthawi amwene timataya machedwa kwambiri timachedwa uyo anali kutiko iwo unali kutiko ipepele ipase moto amwene ndathokoza kwambiri kuti mwapasa mulalo ndiyazakaenda meya mufuna tijambule benzi kwanika kumveka kunakwera bwana wakwendera benzi yabwino koma mene yambira guchagucha mugali moto yawo yomwe akuyendetsa nsewu kunoko ngati kuti tikukhala kumudzi nditu ndiye ndili ndi ameya ndikufuna kuti ndayendetse ku chitukuko chomwe ananena kuti ayi nthawi naye kana anena kuti 1 kilomita kunyuna pere tizipanga nde pano ndaonetse nsewu umenewo ndithu bwana meya lero ndili nanu ameya mpaka programu iyi mukamapita ine ndikufuna kuti mpaka mukati Yapanga. kukhaso yanu assembly ra koma ndinapita kunyuna pere olonga gaira kwa half kilometer ndiyambiri chifukwa ifeyo tona ndigali moto anu mmene kunjenje mene so gamo la meya kuipa kwakeso ikuwaonetsa okha mapotuho gamo leo imaonetsa okha mapotuho gamo la masiku ano zomaonetsa mapotuho izi nanga mwene ungakhale nsewu wakunena peri uchonje dona wonse ukumbika onse kungoti misewu ndiyakalekale ipatenga nthawi chipandire ndi maintenance. I think anthu amangoyang'anira zomwe zikuchitika basi samayang'anira kuti madera mtirapangamo chani tizikapangamo cheki. So ababa I think it's high time we need to come in kuona kuti kuli machaji tulowera kuti apa mwime apa tikunetse chitukuko cha 1 kilomita chitukuko cha 1 kilomita ndi chimene chimukuchiona apa pachi nthawi imeneyo asiti anatiuza ife kuno ngati maresident kuti chaka ndi chaka apanapanga 1 kilomita 1 kilomita kuchokera apo kalekeza kukalekeza mpaka tiyeni muyendetse muona kuti galimoto yanu isimubva gujaguja nthawi imeneyoyo anaisesa ndilo adayamba iya kunali kutinamiza zomwe manena zija faili ngati sakulakwitsa inali nthawi ya DPP kalekale mucho inatipangira kansewu kamene mukuona mukaona ndithu mukuyendetsa nsewu wabwinobwino yanapanga 1 kilomita inali imeneyo uchita kupepa uchita kupepa komano atangoti 1 kilomita yoyo yakafika komwe inayelekeza uku tiye tikhote uku mbwerere uku muione 1 kilomita koma ndikakachoka nanu ku 1 kilomita imeneyo ndikakupitisana komwe amalira anthu akusongo ndi mukadabwera kodi anthu atukana kuti dera limodzi koma zomwe tikunena taona ngapo kwangukhala mpanda kuti tiyeni muimepo mudandauledi zimenezi apo panakozi koma taona ni mpanda sono muone nyumbayi kufunika zimene zitisamale mmene akuonekera mwaona imene koma tukuwawawa amamveka katchere sita pang'ono awa koma taonani kusopano nebali mwambisa ndizomwe tikufuna tilese madera ngati muno awawawa wabwino mukuona zikuoneka bwino ndiye muzimuona kuti mpanda walekeza pati awa smart ndiye tikubwera awa mpanda mwaona zomwe tikunenazi
akumba doti akuingira ngala mukuona zizizi muona azakumbaso ngati sakupanga ngalani uta mawa mzamboti tukwana seundo wabwino 1 kilomita yomwe inachitika koma akusokoneza sopano ndulu apa mayesera kuti azikonza koma muonaso nawonso basi kuumira anangokuti sinodalowa nyumba muona apa tikufuna kuti kumayadi akati kumayadi muona awa akonza bwino koma naona nchimpandani akwanisa kugula mawaya security koma kulepera panga plasi za yeah zina zitiyesera ifeyo ngati kunoko mmene mwati muziuzana aso kuti kunoko guys kwamanga nyumba kuno aziwe kuti ma standard akunoko amwene maiko azizatu abakali ma standard kuti standard ndi yakwantopa standard iyi ndi yakunyambadwe koma sunga tenga yakwantopa bweretsa kuno ayi sonena kwatenga standard yakwantopa kumabweretsa maona ayi bwana mimi pepo takumvani mbwerere pompa chitukuko chathu cha 1 kilomita chatherapa ndomeneyo koma kusongwe koma kuda tiye ni kumbwerere msewu mwewo wabwinobwino mukafikeko ina ni misewu iyi yomwe mukudandaula imene yoti utabwera kotala yoti kunokoneka kasaba kwambiri iya nkulukuta moyo tu apanga zimene zizatutumana chefe ifeso tizesesa mukuziwa inuyo abwana ife tikapita umalo kumonoko kuja tinakwanisa kumana ndi meya wa Casablanca takumana ndi meya wa Rabat omwe ukuoneka kuti ubale wathu ndi wabwino kwambiri wayambika bwino ndithu ubale umenewo ndimoti anthu aja kubwera kunonso azaone machalenji omwe tili nawo kunoko anthu akunonso tinyamuka umene tikaphunzire zina zace kumene kutama ayi bwana meya ndithu ndikamakuwuzani kuti nsewu yakuoneka olakumanga wakupanga koma unani ukuku basi ndoti tangofika nokuti zativuta ndithu kuti basi koma kupanga wako makusiya zite zidaona muzionesaso kuti anthu muziona mukuenika kumasamala asoene achi aizi zinazitika zinazi nanga sina mwangula pajatu munanena kuti ine eni mafuna ndizingobwera mwadzidzizi mwabwera mwadzidzizi koma munakhala kuti mwabwera kuti munatuza tumubwera tinakaki ishu ina omwe tinawonso ndi mavuto amatraki madera ngati izi anthu amayipisa zimalole mbali munsewo mucha ndizolakwika kwambiri chake munsungati anchiloleji mayadi ngati ndokumachimisa munsewo choncho this is wrong koma kukuoneka kuti kuno kwangokhala kuti mungofuna tala koma sulinse wake ululo afumbi anthu akupanga woka athu ameya tu ndizomwe tikunena kuti mukuyesetsa kunoko ndithu nde komwe amanena kuja kuti kumalawa kapingayo umaza analawa liti akudikira kuti azamereso tayamvula ndichifake tikunena kuti amwene munthu ngati azikhulupirira kuti akamanga nyumba kumayadi ndaonani zinagumuka kalikali ndi anthu omwe aongozikakamiza omanga nyumba madera omwe sangakwanise kupanga maintain so munthu ngati ukudalira kuti kuzamanga nyumba kuno uziziwa kuti kunoko ndi high standard china chilichonse chizikale chani cha standard apo takumvana munthu uzimanga nyumba ndi dera omwe kuona kuti ndizizikwanisa koma palena ndimangokakamiza chifake ankulu watu anayi ndi mwayi kuti anagwira nawo malo tayo mankagawa malo
Simutera ngolabu. Azona ati pana anthu ena chama zikakamiza manga nyumba chifaka na ini mwali kuti mwina ndichibwezao chaonapo ndanapeza malo taimeneyo ndi basa langu kuti ndimange konkono koma kuiwalira kuti koma kuno mkuona zidutswa zatala tala anathakale taona bwana taona bwana kunoko tala ulivi nditirire panjapo titirira bwanji kuziwa ndikutirira bwana koma taona mauzo azamira asomvula ikayambika mukudalira mvula mene mukuneneramu tikhale tikuyesesa timemana ineso muyambe ineso ndiziona ndichitani songwe ujanda ameneyi sono kuno kuti kukhale kusongwe ndikuchifaya chake kunoko anatigayira malo anayika mosiyana ma street kuli mapeto ukuku osewo mukuona ukafika uko mukhodere uku ndikuonetseni ndithu kuti uyo ni mapeto mapeto kose kuno nkola kuika bwana meya kuti kunoko simakhaso ngati kusita moti kunoko ndilankhula mmalo mwa apastaziwa iwo aja ndithu nyumba yawo ndimene iwo chachacha kumiyesera koma apa ndipandani apa siningadziwa bwana meya magulu amenewo unanati ngachifandira bweza wawo napo koma kuti nene zoona pa apastaziwa apa ayi ndithu iwo akuyesera ako kachacha pakuoneka koma kungoyikira katala kuti magalimoto awo aja kamatuluka nanga profeti zona zikhala nsewu malo lakuika ngati amene patisangasa kuyesesa kachachacha kachacha kakuyesesa koma onani uko koma neba maona zoti zimachitika ndibwere mbuyo uone kutija wayona timana zimasidwa munsewu ndimeneyo lima zai ili munsewu mwaisiya zagwirana paine papo msewu watani paine pawachepa anausiya basi ndiye ichi chifake chakwera sichikuonesa beauty yambali mji mwadivesisa koma kuno konse kuno msewu bwana meya uwonongeka okauka taona panyumba abwino inuyo ndithu mutonde ife kupempha kwa anthu akunyuna peri ndikumeneko basi kuti inuyo mwamphamvu yanu kaya muzidi 1 kilomita yomwe ija mwiyambitsaso izo zili kwa ine kuti pa 4 years yanu ndekuti ife tikati ndi 4 kilometers ndekuti kuti dera lina losoma ipasa yomwe yandikana ndi chawo 1 kilomita pachaka 1 kilomita pachaka koma maliza 5 years ine zikazoti madera onse mtown mabwirira amatala ife tipatseni chilimbikitso anthu akunyuna peri ife tikupasani chilimbikitso kuti ndiphumbo lathu kuti anthu okhala mplanta yamuno omwe amatipasa masiteretsi azikhala malo abwino misewu yabwino kuona uchachacha ujamanama kuti ayi ena katundu ndi amene awawo takani ndalama awawo ndikozo kwabwe number 1 mose muja amene ayendera muja iyi number 1 kwandani komatu kale kunkakhala kwacha tama number 1 ifeyo kale kunkakhala ma competition asiti kuti nawo tumpikisano okongoletsa pakhonde ndi ana ife tinkapanga muyamba liti tikuyamba pompano mwaona apapa auyu ndi anabwera mukoza kuona kuti neba akulamphulana neba akulamphulana number 2 neba apa neba akulamphulana tikuchita kuoneka bwino ndiye omwe achita tutala uyuso unoko koma aunongandi aunongandi ameya msamase champulana kachampulana uko taona uko izi zini zomwe tikunena zomwe timanena zija kuti ankolo malo taona au izi nzofunika mtauni taona namwe amwe taona sakusirira zawo zomwe apangapo koma izozo zinazo tikambira komanso muzisirira abale taonani yangochokapo iyi taonani olozina nyu napedi woti napedi ndiucha tindi niti manyumba ngati maboga uno ndi nyu napedi taonani awa ndanauma kale kale ife mwina otapodi anadula mazi ameya msatula nkule choncho ife tikufuna kuti muti taonani izi ndi chani
Bwana Meya tikonzi. Yeah. Mwatibwesa kuno tiuzana. Yeah, koma zina zolakikazo. Sabangona zabwino kulowera uko. Takuvani zomwe zalakikazo. Taonani. Maujeni napeli soda ne. Inde. Madonesa mabwino kuli napeli. Taona. Napeli anani. Yeah, takufa. Yeah. Tiziona so napeli. Koma mayona misewu yemwe timakuuza ndija kuti misewu sili bwino. Komanso andazikoza ngati apa pakoneka kasukulu. Apa kuisa kukoza popo Hayi mawenawo amene mukuti dzudzulawo ifeyonso ngati akuno tikhale tikukambirana kuti ayi akuti koma ngalandezi tizikumbekumbe musamakhale taonani kose palibe ngalandira ambo zala chimanga munapeli awa malo akuti kanapeza kale pakaliro kungobwera kuti malowo mukulandidwa alambuka zambiri zachinyewo taona ndekuti kukose kulibe ngalandira zinazi tikonza izozo zomwe mukuti dzudzulazo ameya tikonza kuloya uko koma tituluke pomwepa kuti mwina muyambikireko katalaka mangofuna kuti muzizilise maba komanso lotala taonena taonani zichani landscape yabo akulepera kuzala kapiri ndakuza ndikuja taona kwanyatwa taonani manebazi onani maneba olo nyumba taona denga ibwatalala ngati uje ngati chalichi nunapeli taonani awanangobwera by mistake ichani koma tikuyesesa taonani uya kuyesesa olo chili chosapanga chinyumba chikoma taona this is what we need that's what we need amweni the beauty of the city osati taona ni mangwala sibaluvera yala maluvera wotega asaninamiza anthu manga ngati grocer design kuti ma design ena amadimira kuti Nigeria tabwino ifeyo kunoko kude kumathero komwe kumafuna ndikakuoneseni kuja ojana manga lavi sweets uja ndemudzereko uku kuti nawonso mukaoneko koma kuyesesa kuja kuti akonze nsewu kumeneko koma ndi ikatere tuwaya thuyi apa mukhotewo ukuzwa timapita iru musaopetu ife ini aja kunoko ndamitukuzani nsewu umenewo ndithu kumakafika mpaka konse kuja komwe kumanga chanu kuzoneka bwino ayi kumeko ndikutsija sikwa ife kuno koma kunoko ndithu kuminda uko mundibikisa kuno kome kuja kumene makuonetsa ndikulavi chiswitsi maploti iyayi kunyona bedi unena kuti apa sanagawe malowa kapande yake sanambe kumanga kasoka pazatukira ukwere kalingati kalingwe choncho ameyana dabo sulu ndikupita so kuchile napereka koma china chomwe tingapemphe nchakuti nthawi kale ife tili kumakhala ma D7 kusite kumakhala D7 D7 ija cholinga chake chimakhala ngati misewu ngati kungobwera nthawi nake kungoti chabwino kungotibalira kuti mwina tiziwe kuti mbako mtima kuti tsiku lina kuno kudzakhala ayi panopo tikugula zinthu anthu ambiri ananonga zinthu ndi panopo chomwe ndapanga ineyo ndidabwera ngati meya wanzika choyambirira ndikubwezeretsa for example ngati unaona misewu pakati pa ngati imamatikwa amamata ndi asite ndithu zomwe nthawi zonse zimbuyomo kunali engineering department mwepo ndiye masiku apita awa zimene zikakhala kuti misewu yakumbika amadikira kuti apeze contractor ndiye panopo tinawo ma-engineers abwino magayi omangamangawa abo alipo nawo panopo tikubwezesa zinthu zonsezi zomwe zinalipo sikufuna so kuti ndizipanga hayi faife timapita ku London kuja timaziwa kuti city ikati yaona chigamba pena pakisi kuti imachita kuita na contract ndi zomwe tikupanga panopo kuti tibwezerese zimenezozo chifukwa nawo ngani ya contractor kuti abwira anzapange zisewo zimatenga nthawi tsono mukuona dotiri malasha ayimava malasha akukonzekera zokidwa kuti munsewu chifukwa kuti nkuluyi business yake kunoko simayenda inde ndikuja ndimakuwuzani kuti mwayekha ndithu mwadangalake
ndi anaona kuti ndikonze msewu uja iye wawawa ndenda amene mukumona anapanga kale wawawa ndipo kongola ulo uli msewu wafundi apapaso munthu iwayisisa kwambiri ndendi chati maneno kapena kumusapota kuti kungothirako katala mandagala iyayi kumeko kumaoneka ngati kuti anachokako mpaka nthawi kumeneko komano msewu omwe timanena uja ndithu amanena bwana bakuwa uja kuti ononga ndalama zambiri kudera kumeneko kuoneka kuti kansewu ndithu akakonza mpaka ukafika tipanga sapota tikakhala pansi makasaza zazanga kuti tione kuti what best can we do to support this kind of people because in his own is trying to do so us as amabuloya hayi tikhoza kumuyima pompano amene titelemana pano ndikuti kumusi siti zipita kongo kwano kuti tisiyana panino ndikusiyani pano ya neno titele pompano nanga ine mukapa kundizuzula kuti ndikunyukosa oneka kwanu tikaone kulibe wawawa ndikupita kwanu tikaone kuti ndamwe juice juice mukamu pano nafika pano ameya ndiwadula kuti asakalankhule zambiri maone sasa matuza tikaone upanda kwanu wawawa kulibe wawawa lezo la kugaza kuti kulibeko wawawa mwendo kutekera kupeza lopango mesa kuti asina amaletsa sizingateke amaletsa kukumba masaja ngati mbuyuza for example ngati mwina kumwa fakena aja amabweresa matenda koma ndikunena kuti mazi kuti zizitilira kutilira chani mukuzoyuza mazamini achawo sono zimene zisikuli nache ukuchezera ndi apresident amadandawulaso kuti ayimabwera akati otapoti kunena kuti yani musakumbe chani paine ndi pomwepo pali ngati kadesert imanena paja paine ndilibe yotilira nango ikadesert zosatheka imanena nyumba yake paine panje zosokonezako kupanga zokongola bwinobwino kulepera kuita kapinga ndiye chani akulu iya imusatawisamo anthu aone inelangothapa pakwati ndiyenu simachula kuti sina flow kuti nanga papapa pakuoneka bwino nanga kwina kwa ayi munayisitsa nyumba yokongola koma wawa apapa wawa kadesert wawa sili kupanga pabwere paine papa ameya ineyo kwanga kutokoza amene feso tinyamira kuti munafika kunyumba kwathu kuno mwatendera kuna peri komanso simunachone lero anthu ambiri akufunsa chifukwa chani ameya kuyendetsa haya ameya awa ndayakoka ndine lero si tsiku lawo la ntchito driver wawo amakhala opuma ena mukunena kuti abwanja kuziyendetsa okha ayi ndithu kodi samafunsa achilimba kuziyendetsa okha bwanji aya ineso ndichilimba style ayi ndipepese kwa anthu kuti adzaone ngati kuti koma ine kwanga kuthokoza ndakuonetsani tauni yathu yanaperi yonse anzanganso mwina amene timakhala kunoko tonse ndifosangalala kuti muna akuluakulu ine ndinyadire chifukwa munakhalapo azawo tuso ena mwina akufuna kuti mukayende nawo kumadera kwawo ayi ine ndinozipereka kubwera ndikukaona mavuto omwe mukumana nawo ngati anthu amplanta koma otherwise abwana kusamanga city belt kaulendo kapafupi komweka paka city belt koma anthu mmangopezera ma mistake basi otherwise nakunyadirani nonse zikomo kwambiri ambuya akudaliseni. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.